Selamat siang teman-teman. Untuk kegiatan kami siang ini adalah perbaikan salah satu mesin mechanical sampler di salah satu bus loading conveyor kami. Sebelum melakukan pekerjaan, awalnya kami telah memasang loto, sehingga selama pekerjaan berlangsung, conveyor tidak dapat dioperasikan. Sedikit info bahwa mesin ini berfungsi untuk mengambil sampel batu bara di area conveyor yang sedang melakukan pengisian batu bara tongkang, agar dapat diketahui data tentang batu bara yang akan dikirim ke konsumen. Setelah melakukan pemeriksaan awal, dalam pekerjaan ini kami mengalami beberapa hambatan, karena motor yang dibongkar memiliki perbedaan ukuran dan merek. Sehingga setelah berdiskusi dengan tim, kami memutuskan untuk melakukan beberapa modifikasi. Di antaranya, memperlebar area dudukan motor, agar motor yang baru bisa muat ke dalam dudukan. Memotong sebagian dudukan untuk menyesuaikan dengan model motor yang baru. Mengubah posisi lubang baut pengunci motor, karena posisi baut motor yang sebelumnya memiliki jarak dan ukuran yang berbeda. Selain itu ketinggian motor juga berbeda sehingga perlu ditambahkan beberapa mili plat, agar ketinggian dapat disesuaikan. Untuk memasang plat peninggi perlu menggunakan material tahan karat agar tidak mudah korosi. Selain itu pemasangan plat dibuat sejajar baut pengancing motor agar kokoh dan tidak terlepas karena getaran mesin. Setelah semua komponen terpasang, dan dilakukan pengujian muncul masalah baru yaitu brake atau rem motor lambat mengunci sehingga bucket sampler tidak bekerja presisi. Setelah dilakukan pemeriksaan akhirnya diputuskan untuk memasang tambahan relay pemutus untuk mengunci dan melepas kapasitor brake sehingga pengereman dapat bekerja presisi. Akhirnya setelah dilakukan modifikasi alat dapat beroperasi dengan normal. Demikian video kita kali ini. Mohon teman-teman memberi dukungan untuk konten edukasi selanjutnya. Terima kasih.